Tervitus, olen Raido Poust ja selles videos me jätkame väga põgusat ülevaadet sellest, kuidas mõnest autodeski kommertstarkvarast saada IFC formaati. Kui me eelnevates videotes oleme vaadanud ühte AutoCAD-i põhistarkvara, täpsemalt siis AutoCAD Architecture või AutoCAD MEP, siis seekord pöörame tähelepanu Autodesk Revit tarkvarale, mis on siis enne kõike mõeldud ehitusinfomudeli loomiseks, seda nii arhitektuurses, eriosade kui ka konstruktsioonilises mõttes. Mul on lahti siin hetkel Autodesk Revit tarkvara näidismudel, mis lisatakse tarkvara installeerimise käigus. Kui ma soovin nüüd seda mudelit eksportida IFC formaati, kasutan ma selleks ülevalt R-tähealt avanevat menüüd, seejärel Export ja nüüd juba valin IFC. Avaneb dialog Export IFC, me jätan faili nime samaks, ehk siis selle sama nimetuse, mis ka Reviti projekti nimetus. Ma näen, et ma saan valida jällegi IFC formaati. Ühes esimestes videotes me mainisime, et erinevad tarkvarad toetavad erinevaid IFC formaate. 2x3 on hetkel kõige enam levinum. Mul on võimalik siit see ümber valida, juhul kui ma tean, et osapool, kes soovib seda IFC faili mingil kujul kasutada, et talle sobib mõni teine variant rohkem. Nii et veel kord, see sõltub tarkvarast, mida kasutatakse edaspidi. Seejärel ma klikin Save ja mahukamate mudelite juures selle IFC faili loomine võtab mõistagi rohkem aega. Peale faili loomist mul otseselt jällegi dialoogi ei kuvata, kas see õnnestus või mitte. Selle asemel ma teen jällegi Revit tarkvara akna väikeseks ja näen, et mul desktopi peal, sõltuvalt sellest, kuhu ma siis parasjagu selle eksportisin, on see fail mul täiesti olemas. Taas võtan lahti Solibri Model Viewer, mis on vabavaraline tarkvara, selleks, et avada näiteks IFC faile. Tarkvaras lähen fail paani peale ja valin Open Model. Seejärel desktopi pealt ma leian enda viimati tehtud IFC faili Revit tarkvarast, klikin Open. Jällegi mahukamate mudelite juures võtab ka faili avamine mõnevõrra rohkem aega. Peale faili avamist ma näen oma 3D mudelit sarnaselt Revit tarkvarale ja mul on võimalik jällegi selles vabavaralises vaator tarkvaras objekti põhiselt neid valida ja näha lisainfot selle kohta. Muuhulgas jällegi quantity spaani peal näiteks pindala, mahtu või lihtsalt mõõte. Veel kord nendest vaator tarkvaradest ja nende võimalustest IFC failidega ringi käia me vaatame edasistes videotes. Hetkel oli meie peamiseks eesmärgiks vaadata, kuidas Autodesk Revit tarkvarast on võimalik IFC fail luua ja seejärel millise tarkvaraga me saame seda siis omakorda vaadata.